kemerini takmaları gerekmektedir. For taxi, takeoff and landing, the backrest of your seat should be upright, underground open, and tray table folded. If available, ensure that your personal screen utensils are strictly folded. If there is excessive pressure, oxygen mask is dropped down and you need to adjust your seat. In this case, pull the mask and place it through your mouth and nose. Attend to yourself first before helping the child. Do you really think that this will help? Acil bir inişte yaka ve kravatınızı gevşetiniz. Koltuğunuzu dik duruma getiriniz. Masanızı kapatınız. Güneşliğinizi açınız. Üzerinizdeki sivri cisimleri ve sivri topuklu ayakkabınızı çıkartınız. Bebeğinize can yeleğini giydiriniz ve derhal şişiriniz. Acil durumlarda bebekler için can yeleği kabin ekibi tarafından verilecektir. In case of an emergency, loosen your tie and collar, put your seat upright, close your table, open your window blind, remove all sharp objects, take off your high-heeled shoes. Put the life vest on the infant, inflate immediately. In an emergency situation, life vests for infants will be provided by the crew. These twins don't know when to stop. Çarpmaya hazırlıklı olun ikazını duyduğunuzda öne eğiliniz, kollarınızı dizinizin altında birleştiriniz. On the command, brace for impact, bend down and hold your knees. Now come on guys, this is serious. Uçağımızda 8 adet çıkış bulunmaktadır. Tehlike anında çıkış yönünüzü gösteren ikaz ışıkları çıkış kapılarının üzerinde, koridor boyunca yerde veya koltukların alt yanında bulunmaktadır. Acil inişlerde uçağı kapılarda otomatik şişen kaydıraklardan kayarak terk ediniz. Suya inişlerde kapılarda bulunan kaydıraklar bot veya yüzen araç olarak kullanılır. Our aircraft has 8 emergency exits. The emergency lights leading to the exits are located above the emergency exit doors, and the floor markings are through the aisle or beside the seats. In case of an emergency, leave the aircraft by the slides located at the exits, which will automatically inflate. Slides may also be used as raft or flotation device. Jetzt kommen die Tests. Not quite the same. Can yeleği koltuğunuzun altında veya iki koltuk arasındaki bölme içerisindedir. Talimat verildiğinde yerinden çıkartınız, gösterilen şekilde başınızdan geçiriniz, bantları öndeki bağlantılarına takınız ve çekerek belinize göre ayarlayınız. Your life vests are located under your seat or in mid-consoles between seats. Remove it when you are informed by the crew. Slip the life vest over your head, attach the straps to the connections in front, then tighten it by pulling the straps. Well, it's not a toy. Yemeği uçağı terk ederken alt ucunda görülen kırmızı kolları çekerek şişiriniz. Plastik boru veya borulardan üfleyerek de yemeğinizi şişirebilirsiniz. İşaret ışığı can yeleği suyla temas edince otomatik olarak ya da pil üzerinde bulunan tapa çekilince yanar. İlginiz için çok teşekkür ederiz. Inflate your life vest when you leave the aircraft. Inflation will be automatic when you pull down these handles, or it may also be inflated by blowing through the tube or tubes. The signal lamp will be illuminated automatically when in direct contact with water, or the plug on the life vest battery must be pulled down in order to activate the light. Thank you for your attention. Gleich kommt der Start, Pause.